الصالحين والعلماء العاملين وإلى خير المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awaludin ma'rifatullah." Artinya permulaan agama adalah mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'rifatullah artinya mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, maksudnya mengetahui dan mengenal af'alnya dan asma'nya dan mengenal segala sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, serta mengenal zatnya yang suci atau juga musyahadah dengan segala yang tersebut. Nah, jadi jemusanif di sini pemulaan daripada permasalahan agama itu mesti orang tadi dahulu mengenal lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenal lawan Allah anyarnya kawa berhadap kepada Allah. Nah, anyar kuat mengimani dengan Allah. Mesti pemulaan sama sekali seseorang tadi mesti mengenal dulu lawan Allah. Nah, kalau seseorang belum mengenal dengan Allah, artinya dalam agamanya tadi belum tahu dengan Allah, artinya ini menggiring dengan yang lainnya aja. Menggiring dengan mengikuti orang yang terdahulunya aja. Nah, baluman nang bujur-bujurnya tadi berhadap kepada Allah. Nah, maka dari itu tadi pemulaan daripada permasalahan agama mesti mengenal dulu lawan Allah. Hanya kita tadi berhadap kawa yang sebenarnya dengan Allah. Nah, orang mengenal lawan Allah ini dalam perjalanan mengenalnya tadi mesti dahulu menuntutnya ada nang kemana-mana tadi. Nah, banyak nang dicarinya tadi untuk menambah keyakinan pengenalannya kepada Allah. Nah, ini bukan dalam artian tadi orang tadi bahasanya tuh orang yang awam biasa aja, bahkan orang yang penuntut ilmu sudah itu bisa aja belum mengenal lawan Allah, cuman hanya untuk ta'abud ilallah, beribadah aja berhadap kepada Allah, ittiba'an bi ba'dihi. Nah, mengikut sajanya dengan nang sesudahnya tadi. Nah, lawan orang-orang nang terdahulunya. Nah, itu aja nang diikutnya. Dan sebagian mutaba'ah dengan Rasulullah, tapi kadang mengenalinya dengan Allah. Nah, itu kebanyakannya. Jadi bukan dalam artian orang awam aja nang baru mengenal lawan Allah. Orang menuntut ilmu pun dan bahkan sebagian tahu di ilmu pun itu bisa hanya saja mengenal lawan Allah. Kebanyakannya ini mengikut asalnya. Nah, tapi kalau orang nang dari belum muslim
kepada Islam. Nah, orang ini beluman lagi beragama Islam tadi, mesti dahulunya hendak masuk Islam itu mengenal lawan Allah Ta'ala, tahu dulu lawan Allah. Walaupun bahasanya toh di waktu zaman Rasulullah ini mengucap 2 kalimat syahadat, mesti dahulunya yang banyak dipertanyakannya siapa itu Allah itu. Nah, ataupun nang orang nang zaman sekarang ini tadi mesti inya hendak masuk Islam tadi mestinya dipelajarinya dulu siapa itu Allah Ta'ala, itu mesti nang dipelajarinya itu. Nah, setelah inya meyakini mulai ada mengimani hanyarnya Islam. Nah, tapi bagi orang nang muslim itu belum mentantung nang dicarinya itu, nang kebanyakannya itu ta'abbud ilallah, beribadah saja berhadap lawan Allah. Maka dari itu kebanyakannya ubudiyah kita tadi kepada Allah nang banyak nang dicari saubun, yaitu pahala, wal jazaun, balasan itu. Kenapa? Karena kada mengenali lawan Allah, itu kebanyakannya. Nah, atau nang bagi orang nang berilmu itu muttaba'ah bi Rasulillah, ittiba' bi Rasulillah, mengikut dengan Rasulullah. Nah, tapi untuk di dirinya, di batiniahnya kada mendapati dengan Allah. Artinya kada kawa mahayati dalam ubudiyahnya berhadap lawan Allah. Nah, ini bedanya. Nah, kalau pang dikira orang sudah menuntut ilmu, mengaji, dia tadi sudah kenal lawan Allah. Kada. Nah, kebanyakannya itu dari teteh. Nah, orang-orang yang hendak mengenal dengan Allah ini zaman dahulunya tuh. Nah, yang sudah mendalami daripada ilmu agama tadi. Nah, ada nang menuntut bahasa, mencari guru nang supaya tadi teh kawa nang menguatkan imannya kepada Allah Ta'ala. Nah, artinya kada kawa cukup nang dari ilmunya aja, nang inya dahulu menuntut. Nah, ada nang mencari guru sampai ke daerah nang negeri lain. Nah, ada nang di daerahnya berpindah kepada daerah-daerah nang lain. Itu salah satunya Habib Ahmad Al-Badawi, yaitu beberapa negeri nang dilampaui oleh Sidin sampai ke daerah Irak, kembali lagi ke daerah Mesir, kembali lagi ke daerah kampung Sidin sendiri. Nah, dan bergulik pulang Sidinnya sampai ke daerah pesisir daripada wilayah Mesir tadi, hanyar mendapati. Anjirnya kemana-mana dulu. Nah, salah satunya yaitu nang rancak di zarahi orang, yaitu si Samad Sirajul Huda nang bangaran jorang Datu Sanggul. Nah, aslinya Sidin yaitu orang Sulawesi. Nah, itu aslinya. Nah, tapi bangsanya kada tahu. Ini orang Sulawesi itu ada Mandar, ada apa? Nah, orang Bugis kan sukunya kada tahu, tapi jelasnya apa? Orang Sulawesi. Nah, itu mengaji, Sidin hendak mencari mengenal dengan Allah sampai ke daerah Aceh, daerah Sumatera. Di Sumatera habis menuntut lawan guru, kada mendapati juga. Mendengar guru ada daerah Pulau Jawa, nang kau mengenalkan
tulak pulang ke daerah Pulau Jawa sidinnya. Nah, berangkat pulang ke situ. Beberapa tahun mengaji di tempat di Pulau Jawa itu tadi, kada mendapati juga. Nah, sampai bepadah lawan nang gurunya, kayak apa kita kau meyakini dengan Allah, ulun belum mendapati lagi dari itu tadi. Nah, sehingga napa? Maka inggit sini ulun nang mengaji lawan piannya. Artinya napa? Ujung pangkal dari pengajian dari gurunya tadi titih sampai akhir diperdapatinya, tapi ini belum mendapati. Nah, untuk mengenal Allah Ta'ala, sehingga napa? Diizini oleh gurunya, disuruh berangkat pulang, disuruh mencari pulang. Nah, di situ sidin napa? Dalam perjalanan sembahyang meminta lawan Allah, berdoa, artinya nih, ya Allah, ya Rabb, wahai Tuhanku. Nah, ulun nih hendak mengenal lawan pian, hendak meminandui lawan pian, hendak dekat dengan pian tadi. Lamun di hati ulun ini belum mendapat, nang artinya kayak apa nang pengenalan dengan piannya ini tadi. Masih dalam pelaksanaan ubudiyah ulun, tiap hal sesuatu daripada nang ulun kerjakan mesti ada lagi pada nang selain pada piannya. Nah, dari itu tadi habis berdoa, terdengarlah ada suara nang menyerukan, disuruh sidinnya ke daerah wilayah kita ini, yaitu Pulau Borneo tadi teh. Nah, berangkat sidinnya ke situ, kan kada jauh, artinya kada nang gampang-gampang. Nah, sampai ke daerah pulau tadi, dari nang pulau tadi teh disambut oleh murid guru sidin, yaitu murid Datuk Suban tadi teh, disuruh menyambut di dermaga tadi teh. Nah, orang bahari itu jalannya tadi teh jarang jalan di darat, banyaknya di sungai. Nah, kenapa? Karena lebih cepat tadi teh di sungai tadi. Nah, dan banyak perkampungan tadi mesti kebanyakannya pinggir sungai. Nah, supaya napa? Kadang ngalih artinya nih. Nah, untuk fasilitas tadi teh. Napa? Akhirnya sampai sidin berguru di situ. Nah, itu sejarah orang nang hendak mengenal dengan Allah. Nah, ada daripada nang lainnya banyak lah, daripada nang orang nang hendak mengaji, hendak mendalami daripada mengenal Allah ini tadi. Nah, itu diantaranya nang ulun sebutakan itu contohnya. Nah, jadi kada kegampangan orang hendak mengenal Allah, nang baharinya tuh mengaji ke sana kemari. Nah, untuk bahasanya ada wahini jalannya banyak. Nah, nang maarahakan banyak juga. Nah, tinggal memilih nang mana nang pas, nang mana nang kadah, itu aja lagi. Tapi gawinya nang kuler, itu tuh banyakannya. Gawinya semangatnya nang kuler. Ada orang bahari semangatnya kuat, gurunya ngalih dicari. Nah, ini bedanya. Nah, bedanya tuh itu. Nang banyak wah ini dicari orang, yaitu bila acara takbir akbar banyak manusianya. Bila nang mengaji nang berduduk babaya ada. Tuh ini. Artinya apa?
agama banyaknya diulah rame gitu tah. Nah, nang mengaji bujurnya sedikit tadi. Kenapa? Karena kebanyakan wah ini banyak nang manja. Nampak guru hendak nang instan apa. Nah ini nang alih mahir bakuhuk. Nah, mahir bakuhuk dia orang nah mie instan deh. Nah, kada hakun lapah. Nah, kada bisa orang jadi kekasih Allah Ta'ala atau orang dapat mengasihi lawan Allah Ta'ala kalau hendak masih artinya inya balapang-lapang kada bisa. Nah, mesti uyuh dulu. Mesti ada apa? Usaha kitanya dulu berdekat dengan Allah, mesti. Nah, jadi kada kawa dari teteh. Nah, nih duitnya. Nah, ini tempatnya, ini gurunya ngaji di sini. Nah, disuruh balapang-lapang kada kawa. Kada mau dapat hasilnya tadi teh nang murni bujur kada mau. Nah, mesti lapah dahulu. Nah, itihi aja sejarah orang nang ulama nang dahulu mesti uyuh lapah. Nah, artinya tuh mesti berhimat dulu lawan Allah hanya mendapatinya. Nah, bila kada berhimat kada mungkin dapat. Artinya seadanya aja cukup tahu kada mau. Nah, mesti berhimat dulu lawan Allah. Nah itulah yang disebut tadi daripada awaluddin ma'rifatullah. Itu maksudnya. Nah lain halnya yang dipadahkan orang awaluddin ma'rifatullah tadi awal agama mengenal Allah Ta'ala. Bila kada mengenal Allah Ta'ala beruman Islam, itu lain kisah. Nah itu antara orang beluman non muslim lawan muslim, wajar aja itu tadi tuh. Nah kalau orang tadi sudah Islam itu mutaba'ah, bukan dalam artiannya kada Islam, tetap Islam tadi tuh. Nah maksudnya awaluddin ma'rifatullah tadi yaitu seperti itu tadi tuh. Artinya orang yang hendak mengenal Allah itu pamulaan yang sebenarnya inya hendak beragama. Nah hendak dekat dengan Allah mestinya mengenal Allah dahulu. Dan orang yang mengenal Allah mesti seperti itulah jalannya tadi tuh. Nah artinya apa? Bujur-bujur berarah kepada Allah. Nah supaya apa? Supaya mengenal Allah Ta'ala tadi mengetahui, mengenal af'alnya, mengenal asma'nya, mengenal segala sifat-sifatnya, serta mengenal zatnya tadi yang suci. Atau juga untuk supaya kita kawa musyahadah dengan segala yang tersebut tadi dari gawian kitanya itu. Nah tujuannya tugasan kita kawa musyahadah dengan Allah, baik musyahadahnya di af'al, di asma, di sifat ataupun di zat atau syar. Nah kalau fikih itu aturan agamanya, itu fikih. Nah kalau tauhid ini hati kitanya nang berarah kepada Allahnya. Nah itu dah. Nah jadi jangan salah. Amun ketu mengenal Allah aja fikih kadusah ada. Atau fikih aja mengenal Allah Ta'ala kadusah. Ubudiyah bahadap Allah Ta'ala aja cukup sudah, kada juga. Mesti keduanya. Nah fikih tadi aturan bahadap lawan Allah. Nah nang orang mengenal lawan Allah atau tauhid tadi itu hatinya nang supaya cenderung kepada Allah. Nah ini nih. Nah
artinya kada lagi taitihi nang lainnya di dalam hati, taisi nang lainnya di dalam hati, itu nanyata. Nah, supaya napa? Supaya timbul mahabbatullah, cinta lawan Allah. Nah, bila orang cinta lawan Allah Ta'ala tadi, nah, barang siapa mencintai sesuatu, kasura zikruhu, mesti banyak disebutnya tadi sesuatu itu tadi tuh. Nah, man ahabba syai'an kasura zikruhu. Nah, orang yang mencintai sesuatu tadi, nah, yaitu banyak disebutnya. Nah, ada kita cinta kita napa lawan gawian, mesti tuh gawian tuh nanti sedih. Orang mahir bakabun, bah hari mulai pahujan nih, aku sehektar bakabun, kabun napa Lombok, nah napa, nyaman tuh kaina, Lombok titik ganal hasilnya. Biar beribadah sembahyang nang dilihatnya Lombok kayaknya masih. Nah, banyak babaya takbir guru Lombok aja. Nah, ingatan apa? Nah, kakanak kadada mendatangi kemana? Kakabun. Nah, umanya auran jua. Udah napa? Baya sembahyang takbir laju pada truk. Napa? Lombok nandingan. Nang ampun Lomboknya lapas. Yaitu napa? Allah Ta'ala. Nah, padahal nang menyuburakan, nang menghidupakan, nang mengolah hasil daripada kabunnya tadi, yaitu Allah Ta'ala. You know? Allah Akbar. Cara ibaratnya tuh orang mulai di rumah tuh, mulai muka rumah, berjalan ke dapur, bebulik tuntung dehnya daripada lajunya. Nah, babaya salam dah, guncet sudah, langsung ngajak ke kabun, ngiti Lombok. Kada apa-apa. Belum ada orang yang masuk. Artinya kada kehilangan. Nah, itu namanya bakabun samangka juga datangnya hujan, asal kada hujan timbul maram marinya ajuap napa mungkin kada datangi ke kabun jen sambil bebacaan tak. Nah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin dalam hati nih mun kada didatangi ke kabun juga ini ulah kan sulukannya habis banjir kena nih semangka matian. Nah, maka ngali banget nih ratan sembahyang nih timbul terus nih toh ini ngali. Nah, kenapa? Karena nang lebih dicintainya yaitu napa? Gawiannya daripada Allah Ta'ala. Nah, ini nih. Nah, biar pian menuntut pian 20 tahun, 30 tahun, 15 tahun, apalagi nang hanya aja menuntut. Nah, amun kada pian memakai jua, ma'arah hati piannya kepada Allah, tatap kayak itu tadi. Nah, kenapa? Hati diisi itu tadi teh. Kayak apa hendak marifah lawan Allah. Nah, itu tah. Nah, kayak apa hendak mengenal lawan Allah Ta'ala. Itu bandaknya. Hati kita ti bandak itu. Nah, itu. Nah, jadi mesti hati kita ini arahnya lawan Allah bertahan. Jangan ada nang lain di hati tadi, nang umpat bersangkut di hati tadi.
Amun muntung piannya bepandir ini itu ini, asal hati jangan umpat. Arahnya lawan Allah aja hati. Tetap baik. Tapi biar piannya berenai, hati arahnya pada selain Allah Ta'ala, tetap rabah hibak. Nah ini bedanya. Nah tetap jadi orang apa? Banyak nang berisi macam-macam. Kadada katenangan hidup tadi. Nah itu anuannya tuh. Untuk pamulaan dulu orang tadi titi hendak mengenal Allah, mesti dulu latih hati tadi syuhud lawan Allah, musyahadah tadi. Artinya apa? Ganang ayat menggenang Allah, menggenang Rasulullah ayat Nah ya Pak Allah Ta'ala digenang. Nah artinya nang menjadiakan, nang maatur daripada na alam semesta dan seisinya, dan nang meniadakan kada lain pada Allah Ta'ala. Habis di situ. Nah itu digenang tadi teh, itu menggenang nang penciptanya tadi, yaitu Allah itu tah. Nah kenapa sawat ada tauhidul af'al, sawat ada tauhidul asma, sawat ada tauhidul sifat sampai ke zat. Nah kenapa mati ke itu sawat ada di pembagian ke itu tadi. Nah padahal dahulunya lawan Allah aja habis. Nah itu daripada saking hendak menganuakan ulama dahulu dan para rasul tadi, supaya napa umat ini tadi artinya napa balumba bahadap lawan Allah. Nah supaya berhimmat bahadap lawan Allah Ta'ala, itu tujuannya. Nah jadi napa ada cakap bahasa kita kelasnya beda-beda. Lalu nang kelas nang di bawah nih asa hendak dia merasain nang kayak kelas di atas. Nah itu tah. Nah supaya ada perbedaan itu tadi, lalu napa menambah semangat, itu tuh bahasanya. Padahal arahnya lawan Allah aja. Nah kadada di af'alnya, kadada di asmanya, atau di sifat dan di sirnya. Nah arahnya murni kepada Allah, habis kisah. Nah itu sebenarnya. Nah lamun karena kebanyakan daripada manusia, aku berarah juga lawan Allah, berhimmat juga, tapi kenapa aku ini kada kau mendapati seperti itu. Nah sedangkan inya berhadap juga lawan Allah, tapi dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Nah ini lalu ada kegelisahan di situ. Nah dari itu tadi ada pembagian akhirnya. Jadi tahu andak posisi kedudukan daripada perjalanan kitanya masing-masing. Aku mencapai ke situ belum? Nah orang yang dapat yang seperti ini sudah mencapai itu tadi teh. Berartinya aku ini arahnya lawan Allah juga, tapi belum mencapai kepada nang tempat itu tadi teh. Nah itu bedanya. Nah maka dari itu tadi ada tauhidul af'al, ada tauhidul asma, ada sifat, dan ada zat atau sir maksudnya. Nah jadi pian napa kanan digawi kada ada masalah, umpamanya nang di rumah kanan digawi, tapi arahnya hati lawan Allah, jangan diisi lawan nang lain. Nah jangan diisi lawan nang lain.
manfaatnya untuk menyempurnakan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hikmahnya agar dapat menghindarkan dari diri dari segala kesyirikan, dan agar dapat berprasangka baik terhadap Allah Ta'ala. Nah itu gunanya tuh tadi, supaya apa, ada bersangka kita baik, kada lagi mencela lawan Allah, kada ada aja mencela lawan Allah Ta'ala. Allah ini kada ada dilihat, tapi pian bila melihat sesuatu pian sambat nang kada baik dengan sesuatu itu tadi. Nah, melihat kucing beparak aja rumah, nah ini pulang ya nih, mengganggu orang aja nih. Nah, entah. Nah itu tuh mencela, ngarannya lawan gawin Allah Ta'ala. Ini mau benar nih sudah dikeluarkan atau nah itu tuh. Nah, kenapa? Karena hakikinya daripada gerak nang menghendaki kucing tadi, bergerak tadi kada lain dari Allah Ta'ala. Nah itu maksudnya mencela tadi teh. Nah, uma leje bepala angin ini ya takirap lalu jene singko tegibar nih dari sebenar napakah ini. Nah, baiknya sudah dianui maka dikirapnya pulang sarik no angin. Nanti jalan apa? Ada anginnya kada, nang ampun gawian dari Allah Ta'ala habis. Itu orang tahu. Nah lain bang, bepala Allah Ta'ala ini banget bener nih. Nah itu banget ngarannya begitu. Ada bang nang kayak itu maksud mencela tadi, nang dalam sudut pandangnya tuh memeti mencela lawan sesuatu itu sama lawan mencela nang ampunnya. Jelas lah. Nah, contohnya nih nah ujar guru yalah. Nah, melihat Mang Beb apa aja, Beb melihat bahari ini aja. Ini udung Beb ini aja. Ada baik kurang nang ini nah aja. Uyuh ini aja ada apa-apa bahasanya. Ya kalah. Nah, ini nanti celah padahal ditanya kayak Pak. Untak ada. Kan nanti celah ini. Nah, atau kendaraan umpamanya ampun guru. Malih guru ini kendaraan nang kayak inilah. Kalau lawasan dan kendaraan ini orang nampuga ini kan mau pang namburuk nang kayak ini. Nah, napa jua ini main ini bannya nang gundul sudah, remnya kada makan lagi deh, emaknya lapaknya berlubang-lubang, kayak dimakan tikus bahasanya. Kan di jalan kan kendaraan untak kada anu guru. Iyalah. Nah, bahasanya tuh. Nah itu pahamannya sama pian tadi teteh. Bepala angin ini aja untak ada. Tuh jelasnya tuh. Nah, nah ini nang menghilangi di hati tuh tuh. Nah ini tuh. Nanti hanya nang pandangan sudut pandangnya. Artinya nang dibulikakan nang celaan tadi kepada Allah Ta'ala karena udah kita. Nah, kenapa? Karena kita lupa syuhudnya dengan Allah, padahal dengan nang sesuatu itu tadi. Nah, lupanya karena apa? Memandang zahiriyah sesuatu tadi. Itu bahasanya. Sedangkan nang sesuatu itu tadi sekalian daripada kainat tadi, nang alam semesta tadi itu dari Allah. Itu tuh bahasanya. Mak nih ya. Bepala kakanak nih.
Nah, mengabut sing lajuan. Ada badep lalu nitu ya nah. Habis aku jimus bahasanya. Yalah. Nah, abahnya diiga merangot. Nah, abah diiga merangot. Tahu aku pada anakku ya. Yalah. Anak dicelaka anak tadi teh lain abahnya. Yalah. Nah, kontaknya kayak tata. Nah, kan itu nang imtisal lawan manusiawinya aja. Artinya melawan Allah Ta'alanya bang terhubung di situ tadi teh. Nah, maka rancak kita nih mencela kayak ini nih. Nah, badagang kaina gara-gara hujan nih pang habis orang ada tapi datangan. Gara-gara nang barang nang pina pikut-pikut nih pang sakun nih jaga tapi payo. Nah, mah aja tak. Siapa nanti jalah? Dikira tadi teh. Kadang-kadang kana nih toto di hati. Lupa lantarannya dengan Allah itu tak. Nah yuja nyabaluman nang maturnya juga nambah kandaknya juga biar barang tadi bian tadi ti bungas tapi urang kada mahandaki dakawah nyata aja mun urang kada mahandaki artinya Allah kada membukakan hati urang kada hendak kada kawah. Nah biar nang keadaannya nang itu tapi Allah membukakan dari teh keadaannya nih kurang bagus barang tadi. Nah Allah membukakan tatap payu. Nah itu bahasanya dah. Nah kenapa? Karena kesemuan tadi dari Allah Ta'ala. Mazharnya nih nang zahir nang kitanya nih daripada nang gawiannya kita nang dijalanakannya itu aja. Nah itu jelasnya dah. Nah itu nang maksud nang kita rancak mencela lawan Allah itu maksudnya. Nah bukannya nang artinya mencela lawan Allah Ta'ala tadi langsung menyambat lawan Allah Ta'alanya ada. Nah seperti itu tuh mencelanya. Nah kita lawan tamu bisa kada mahirani. Nah sama kitanya kenapa bisa kada memuliakan. Nah padahal kita kada auran lain aur kitanya. Nah lain apa nah itu maragen apa maraget tasyahud katamu tadi teh. Nah kita lapang aja kada mahirani. Kenapa mati itu tadi? Nah karena tasyahudnya ke situ tadi. Pandangnya katamunya tadi kada memandang kepada Allah nang menjalankan tamu tadi teh. Nah di situ anuannya. Nah itu bahasanya tuh. Nah iya nang kaina di padang masyar ditimbangan kaina. Nah ya Allah Ta'ala ikam kada menghormati aku. Apabila kada menghormatinya ya Allah ulun. Di ketika aku mendatangi engkau, apabila piannya datang, ingatkah tamu nang engkau datang tadi itu kada lain daripada gawianku tadi itu. Ini itu tah. Nah, ikam mencela aku ya Allah Ta'ala. Kada ada ya Allah jamba tadi itu ulun mencela pian. Nah, kada ingatkah engkau di waktu itu tadi mencela dengan nang apa nang kau perbuat. Nah itu tah. Nah itu bahasanya. Nah banyak nang kayak itu tadi. Dan engkau marah kepadaku ya Allah Ta'ala. Nah apabila ulun marah lawan pian ya Allah.
Nah, kade ingatkah ikam waktu di dunia napa hal sesuatu nang kau kerjakan ternyata nang kau kerjakan tadi tiada hasilnya, dan sesuatu itu tadi engkau buang dengan napa artinya napa manuakan hati nih, dengan menyia-nyiakannya. Nah, artinya nih sarik sangkal nih sama sekali. Nah, nah lawan benda nang lain sama tuh bahasanya. Nah, mak leja kayak itu kau orang tauhid jen, iya memang kayak itu. Nah, nak kenal Allah Ta'ala kalah. Nah, itu anuannya lapah leja pada syariat. Kalau syariat itu ada waktu ibadahnya. Nah, ada nang wajib, ada nang sunat. Nah, ada makruhnya, ada haramnya, ada mubahnya. Nah, ada waktu-waktunya. Nah, kalau tauhid itu 24 jam kada bersatukan. Baik pian bangun atau waktu guring tetap jalan. Kada ada istilah satu. Nah, nang rancak kita mencela tuh pakai nyamuk. Anyar bebaya takalak ngong jangan bepala banget nyamuk nih. Nah, itu tah. Itu narancak kitanya. Nih, pada cuma nyamuk aku terpaksa. Terpaksa napa? Terpaksa menyangat makanannya pang itu. Nah, jangan ada mungkin kubin kedakun juga. Makanya paling wani itu nyamuk udah. Binatang tuh paling wani nyamuk. Nya deres mati asa kau makan. Binatang lain deh dan waninya kayak nyamuk. Nah, halus ya. Nah, nyata tuh pacang di katuk kurang, tatapnya menyangat. Ujar nyamuk juga. Amun aku kada menyangat, dia mati juga. Masanya apa kada makan. Nah, itu bahasanya tah. Enak. Lalu napa? Numpang nih saku nih aja. Menjalannya kan nak lain hal laluan. Umanya nih, abahnya nih. Dan karubet nyamuk saku nih aja. Nang bini kah? Ngakar aja karo atau nang laki kah? Pusang nang seko. Napa bebean ngong. Maka harap bener isingnya di telinga. Nah, jadi 2 kali itu mencalakan nyamuk, nyala pulang lawan manusianya. Ujungnya gara-gara itu tak kalah hidup lagi bini. Nah, ada anak ganal kan juga. Nah, toh. Ini kada mati akan lalu lawan kuitan. Kasih itu pulang. Ini ngalih. Nah, tapi menurang arahnya lawan Allah Ta'ala. Mau lebih sesarik kita. Ada. Lalu apa? Ibarat inggit sarik tadi, inggit muntung aja, hati kada umpat. Kenapa? Karena pinando lawan Allah gewirnya. Nah, ayo udah ini kehendak Allah. Nah, ini sudah karena aku dilupakannya. Berarti ini aku nang dirasakannya. Pintai pulang lawan Allah, ya Allah. Amun pian mahandaki jua nyamuk nenek megot atau ulun nenek. Nah, sulit guringnya, maka gantiakan ulun kawal akas guring. Biar nyamuk megot kada beresa. Nya nangalih ini beresanya itu nangalih. Biar berinting pian tapi kada beresa ada bapak. Yalah. Nah, nangalih nenek beresanya nenek nangalih. Nah, itu nomor lagi yang kita rancak mau mencela lawan Allah. Di situ gara-garanya kita. Nah, bukan langsung lawan Allah mencelaknya ta. Nah, maka rancak leh.
rancaklah. Nah, rancak nih tuh kita. Nah, kenapa? Karena kada tahu kenapa ada kapinanduan kitanya dengan Allah, karena kita kada mengenal lawan Allah. Sebab itu tadi kitanya kayak itu tadi teteh. Nah, qala ba'dul arifin man lam yakun lahu nasibun min ilmil qaumi yukhafu alaihi su'ul khatimah. Nah, Ihya Ulumuddin. Artinya berkata sebagian para arif billah, barang siapa yang tidak ada baginya ilmu kaum, artinya mempelajari ilmu tasawuf, dikhawatirkan di akhir hidupnya mati su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Nah, mati dalam keadaan maksiat tadi. Nah, ini naudzubillah min dzalik tadi. Nah, kenapa? Nang ratan ge itu tah. Kenapa aja kita ratan tadi? Ratan bemama itu behimat. Noh, mencela ini itu. Timbul jantung. Langsung lah. Mut langsung. Kenapa? Su'ul khatimah ngarannya. Artinya ratan keadaan kita wadab marah nang sangkal dalam hati belang mati su'ul khatimah. Nah, kenapa? Lupa lawan Allah Ta'ala. Dan keadaan itu tadi kita dalam keadaan maksiat tadi. Nah, kenapa? Maksiat batiniyah wadab tadi. Nah, ini rancak terjadi itu. Itu rancak terjadi itu tadi, gara-gara itu tadi timbul meninggal tadi teh. Nampak orang berusaha tulak tadi teh. Nah, nyuruh anak tulak tengah jalan, nampak tabrakan inya bahasanya toh. Nah, maka napa usaha kuitan tadi. Nah, tabalik pulang motornya gak anaknya napa tak ke rumah sakit. Nah anak kuitan sakit dada langsung. Napa sakit dadanya? Duit pulang nih aja. Mana anak nih, mana motor pulang, mana barang hancur, nyasak dada nih. Nih bepala nih, makanya dilejeri menyupir tadi begegemat, yaitu mengabut aja. Sakit dada langsung jiun. Nah babar batakai adanya napa bisa su'ul khatimah kalau inya sangkal. Jelas lah. Nah, kenapa? Karena waktu itu tadi keingatan harta, keingatan gawiannya, dan ada sangkalnya, jadi lapas lawan Allah. Nah itu jauh hendak mengingat lawan Allah, apalagi berzikir tadi. Nah ini naudzubillah min dzalik tadi. Kenapa? Karena kada bisa membulikakan kepada Allah Ta'ala itu. Nah ini bahayanya. Makanya napa tauhid tadi gunanya supaya napa kita tantram. Nah kada gelisah kitanya. Nah itu bahasanya toh kada gelisah kitanya jadinya. Nah badagang hujan kada gelisah, turun kada habis. Nah bakabun dari titi ibaratnya ada nang layu, sebagian ada nang subur, kada gelisah. Inilah sudah nang Allah Ta'ala beri kepadanya habis. Nah berurusan
ada nang kada hasil. Nah, ada nah hasil, banyak nang kada hasilnya tadi. Inilah pemberiannya sudah habis. Musimnya pang lagi sekolah di zaman sakit. Nah, lalu kayak itu halaluan, ya aja bilang beberetaan aja sakit aja. Nah, jadi doa jadinya. Pas ujungan apa? Beretus nambah nyambet nang kayak itu kabul beretaan namanya sakit. Nah, kada jadi lain-lainnya kok kurang lebih juga nang kayak itu. Nah, maka tujuh banget bepandir duduk di warungan kayak itu tadi teteh sambil napa nang besokan toh tontong gagawian kan untuk sebuting bepandiran toh iya aja sakit banget loh ini sekong ngalihai lagi di kisah aja nang nyata ada barang itu sakit juga aja. Nah itu aja tah ya, jadi doa nih tuh tadi teh. Nah napa nang kayak itu tuh masalah sakit tuh jangan dipandir beranai berdoa bertahan habis kisah supaya napa nyaman maraham sakit zamannya tapi napa seorang nyaman itu nang nyaman tuh kayak itu kadang ngalih seorang. Nah jauh orang napa getah murah bila berjual larang. Nah, orang lain murah jenis jageta jenis beli seorang berjual larang itu nyaman. Nah jadi kada begaduh nang jurang musim sakit kah musim rame kah tetap nyaman soalnya napa nang mau ulah larang lawan nyaman dari Allah Ta'ala juga. Nah nang mau ulah sakit darinya juga minta nang nyaman habis. Ini kada nang dipandir sakit aja terus dasar sakit tak. Nah, untuk jadi doa dari teteh. Nah, jadi doa akhirnya kan. Nah, jadinya apa? Udah minta lawan Allah Ta'ala mudahan orang nang jalannya tempatnya nyaman habis kisah. Itu aja. Datang kawan iya menjana gawian wahini aja sakit benar datang pulang seikong aduh je lapar banget je nawarakan je sakit banget jane. Nah datang pulang nang lain lapah-lapah kayak niat je lapah banget je ujung-ujungnya je sakit juga je. Nah sakit terus 100 ikong sakit aja bila nyamannya padahal napa hari-hari makan aja. Hari-hari itu makan aja banyak nang nyaman pada nang sakit yalah. Nah berdoa minta lawan Allah Ta'ala habis. Nah nama ulah gawi nyaman lawan sakit dari Allah Ta'ala habis kisahnya. Nah makanya itu Sayyidina Abu Bakar tuh pandir tuh. Nah di kolom sidin dulu betuk amun aku berucap ini tak salah kakadakah lawan makhluk. Amun aku berucap ini lawan Allah tak salah kakadakah juga. Nah bila sudah pas saja keluarkan situ betul terus hanyar berucap. Nah kan daripada napa soalnya napa dari ucapan jadi doa dari ucapan jadi masalah. Nah itu tah. Nah namunnya nang rancak nambah pandir nang kayak ini masalah sakit nih lakian aja pang rajin. Nyata aja bibinian kada suah nya tahu bemasak aja. Nah tahun ini jabun pedagang tuh. Kebanyakannya tuh bepandir kayak itu terus. Tapi ya tadi deh amun negara kita sakit-sakit negara kita paling banyak naik haji. Sakit tadi teh nyaman dahulu ya. Wah ini aja sakit bener.
nih. Tapi dahulu kada ada nambisi motor. Yalah. Wih ini bujur di padakannya sakit, motornya 4 buah, 3 buah. Kendaraan dah. Jadi besakit kah, benyaman kah? Rok. Benyaman. Kehendaknya nih tuh tadi lo kok kira-kira napa aja hendak ada terus. Nah, ini ngalihnya. Nah, ini tuh hendak bertahan. Nah, artinya napa? Syukuri itu nang dari Allah Ta'ala. Insya Allah bertambah. Bukan bertambah sakitnya, bertambah nyamannya. Nah, artinya nikmatnya insya Allah bertambah gitu. Asal kita menyukuri habis kisah. Nah, wala Syekh Abdul Hasan Syadzili rahimahullah, man lam yataghalghal fi hadhil ulumi mata musiran alal qabairi wa huwa la ya'lamu. Artinya berkata Syekh Abu Hasan Syadzili rahimahullah, barang siapa nang tidak mendalami ilmu tasawuf niscaya mati dalam keadaan berdosa. Nah, mati dalam keadaan berdosa besar. Sedangkan ia tidak mengetahui tadi teh. Nah iya tadi teh. Nah, inyanya kada mengetahui, iya nang kayak tadi. Nah, gimana teh? Nah, sangkal. Itu bandak sangkal toh. Gimana teh? Napa bar? Nah. Ini mau kayak itu toh. Ratan bemak mai bihimat. Besarikan orang dulu lagi bini mah mangkal langsung ambulan be sampai gimana teh babar nah ini nambah ya anu jaja kawan nih makasih nampak barangnya kayak habis lajui sawat nang lain anu napa nih diambilnya kada sampai lagi kan. Nah lupa lawan Allah Ta'ala 100 bukahnya. Nah babar tegum jene anan dituju nih rezeki nih napa matinya ayo mati napa mati sakit pipa itu nyata memberanja. Nah maksudnya napa arahnya bisa besar juga pamak gugurnya iyalah. Nah itu anunya gugurnya tuluul amal. Nah sul khatimah juga. Nah ini nih tapi mau niatnya tadi biasa mencari akan anak bini berjalan nih. Nah dicari barang tadi itu juga tapi nya kada bagasak-gasak biasa aja tak jadi nangka itu juga kada bapak niatnya napa melaksanakan kewajibannya husnul khatimah. Jadi tak gantung dari dirinya itu tapi mun kada sampat jaikem dia habis barang nah tuh plak waktu menggawinya ini nih nah tuh bisa tuh. Nah kenapa amun inya pinandu lawan Allah nya nak dapat kadanya nak kada dapat tadi teh kada sampat tadi teh kada kawai biar laju juga bisa aja nang lain udah nama dapatnya. Nah ayo aku tulah kayak ke sana santai aja habis. Nah nang mahadangi nang gelisah ya kada datang juga suruh akan lakas ya itu aja cowok nang lain ya padahal ya itu lambat aja datang ya. Nah bahasanya tah inya makai tauhid biasa aja lakas artinya dari Allah Ta'ala juga bisa juga ada sampat gamat maginnya lagi sudah santai aja bismillah laju kada laju kada datang untuk memakainya tatap tenang kada mau napa
kada mau nambah gasak-gasak jadinya. Nah, kada mau juga balambat-lambat jadinya. Tapi tetap menjalani tadi. Kenapa? Karenanya kembali lawan Allah. Nah, ini nih orang memakai belajar tauhid itu kayak itu jalannya. Nah, kada pangnempian nang bila Allahu Akbar baca Quran anyar tauhid jalan. Pasang. Nah, kada ada nang mewujud lagi, nang ada hanya dari Allah Ta'ala. Geraknya pun darinya juga. Anyar bapasang nito. Itu ngarannya tauhid memuruk baju. Guru nang banyak tauhid memuruk baju. Bawayah hendak dipasang, wayah kada. Padahal napa bata tarusan. Nah itu tah. Nah, padahal napa tiap hari 24 jam jalan gitu tah. Nah, ini jelas. Nah itu gunanya ma'rifah lawan Allah Ta'ala tuh itu maksudnya. Nah entah. Supaya agama kita, duniawiyah kita, gawian kitanya ta'arah lawan Allah. Nah, pasrah lawan Allah, dapat ketenangan kepada Allah Ta'ala dalam tiap gawian kitanya. Itu maksudnya ma'rifah tadi kita. Kada ada kita buyar kalau kesah, bingung, pusang. Nah lalu kada ada itu tadi teh. Nah, bermula ma'rifah ialah membersihkan segala pandangan akal dan membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela. Nah, iyalah. Jadi apa gunanya ma'rifah tadi? Membersihkan pandangan akal dan membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela. Nah, itu gunanya. Nah, gunanya tuh itu. Nah, berkata Imam Ghazali rahimahullah, hikmah dari ma'rifatullah antara lain adalah 1. Yazidu ma'rifataka ala rabbika. Artinya menambah menyempurnakan ma'rifah kepada Allah Ta'ala. Nah, itu pemulaan tah. Jadi menyempurnakan ma'rifah kepada Allah. Artinya bertambah pengenalan lawan Allah. Nah, itu hikmahnya. Yang kedua, yazidu basyirataka ala rabbika. Artinya menambah pandangan iman kepada Tuhan engkau. Nah, iman kita bertambah pulang. Kenapa bertambahnya? Ada tadi menyempurnakan ma'rifah pengenalan kita lawan Allah. Ini iman bertambah. Artinya kepercayaan lawan Allah bertambah. Nah, kepercayaan lawan Allah bertambah. Nah, itu tuh. Nah. Bahasa istilahnya percaya lawan Allah, tawakal lawan pasrahnya bertambah. Nah, itu. Lalu napa kada gelisah. Nah, kabun beban jaga ada. Kabun pulang kada jauh lawan rumah. Nah, imbe itu pulang kabun tadi tanamannya subur. Nah, nang menjagai ada kada jauh pada rumah, tanamannya subur pulang tadi. Nah, orang nang dihiga pulang ada aja nang menunggui pulang lawan kabun nang lain. Nah, inya berdoa lawan Allah Ta'ala minta keselamatan masalah kabunnya. Nah, yakinnya lawan Allah Ta'ala artinya syariatnya luar sudah nih, dalamnya sudah pulang lawan Allah Ta'ala, berdoa sudah lawan Allah,
minta keselamatan lawan Allah Ta'ala pulang kabunnya tadi daripada hal-hal sesuatu nang lainnya habis pasrah hajinya lagi. Nah artinya isok didatanginya nang kayak apa kak kabunnya, kenapa? Karena sudah habis dah. Nah nang dahulunya bang bayar datang ke kabun lapang pada ada masalah, guring lapang, tapi nambah penjaga ada, sudah lengkap penjaganya, berdoa sudah jua, pasrah sudah jua lawan Allah. Nah tapi pasrahnya kada murni, guring berubah saku si anu tuh guring saku nenek miskulap nah pada nyahut nah ada nyahut si anu nek guring juga berjalan kah. Nah nang dihiga tuh bang di miskul nyahutain apa kayak pak kabun ya di kabun juga aku nek oh iya kan aku nih nere si anu nere di telepon gak ada mau sudah habis. Nenek lah busialah nenek nitu guring nang disubalah mahantu wah nyerusak itu toh pikiran nah habis nenek maka cager isok bepanen nenek kenapa? Padahal syariatnya sudah ya Allah pasrah lawan Allah sudah, berdoa sudah, tapi masih ragu lawan Allah Ta'ala habis kisah gitu, sangkanya buruk laluan ujungnya orang dihiga sangkanya juga nampak nini guring nang disuruh jaga nang disubalah bangun busialahnya bagamatan jadi jumputnya mana tahu. Nah ini nah itu tuh, tapi bila inya kuat sudah lawan Allah Ta'ala pasrahnya syariatnya lengkap ayo tasarah udah ulun pasrahkan lawan engkau ya Allah bismillah guring janak ada ini kada nah gelisah guring asa kada nyaman juga turun malam nah cinta kabun nah pak jadi orang nandigan nih kada guring gak lagi si anu jepang mana tuh jadinya di ujung ya HP-nya tertinggal padahal napa orang jaga aja ini kada esok hari kamu maraganang itu tadi itu diambil gak ada napa rusak hati tadi tete nah itu anunya gunanya tauhid tuh tadi tete itu maksudnya tuh. Nah itu contoh lah yazidu basyirataka ala rabbika artinya bertambah pandangan iman kepada Tuhan engkau. Nah artinya pasrah lawan Allah. Nah kenapa? Karena tahu udah semuaan dari Allah. Wa yabtahu basyirataka ala rabbika artinya membuka penglihatan iman kepada Tuhan engkau. Nah artinya apa tabukanya kepercayaan lawan Allah. Nah kepercayaan kita nih kepada Tuhan engkau tadi lalu napa pasrah. Nah lalu dilihat akan Allah Ta'ala artinya ya Allah Ta'ala bujur aja ini keadaannya kada melihat kah ikam gawian ini dari aku juga nah jalani ja amun pian ini ya Allah dari pian juga ini sudah barang nang ada nih ulun bawa ke pasar bayar dibawa ke pasar larang harganya nah pada nampak barangnya uyuh tapi pas naik kelihatan membawa larang harganya bulik kayak lagi kada bulik nih tolong bang tuh nang siapa nih nih tukari akan berdahulu bawakan ke sini kena nih nah ini si nih masih hendak lagi jin tukari akan iya napa nang lain nih tukarinya nang lain gak ada tahu harganya bawanya pulang ke pasar sama orang bakabun sehektar akhirnya hasilnya tah. Nah kenapa minta petunjuk lawan Allah itu tadi. Nah itu bedanya tah. Bujur juga Habib Jan itu tadi ulun rancak habis kisah
Mun ulun rancak habis kisah tuh. Asal pian menggawi habis. Nah, aja nyaman tuh guru itu. Bujur juga kajian jebek sambetakan aja langsung ulun rancak habis kisah. Iyalah. Nah. Namun pian jene akhirnya digawi. Mun kada digawi ya kayak apa? Mun kada dia melihakan nya mau pian manamui itu tuh bahasanya tuh. Nah. Nang keempat wa yutalli'uka ala muqayyidi syaitan. Artinya melihatkan kepada engkau atas tipu daya dari syaitan tadi itu. Nah, jadi napa? Melihat kepada engkau atas tipu daya syaitan tadi itu. Jadi kalihatan gawian nang syaitannya tadi itu kalihatan. Nah, nang tipu dayanya tuh kalihatan tadi itu. Nah, itu akibat kita napa? Mulai ma'rifah lawan Allah, pinandu tadi itu. Nah, itu bahasanya tuh narancak tuh bahasanya samuan bagus, hitungannya pas sudah gawian kita tadi teteh pacangan bahujung banyak tadi sekalinya napa nih babaya ada. Nah itu napa dari situ tadi tipu daya syaitan. Nah, kenapa lupa kita lawan Allah, tak pandang dari hal sesuatu yang kita gawi. Nah, orang nambah usaha mau urus tanah kah, mau urus kabun kah, berdagang kah, nang mau urus nang artinya mau urus nang perumahan kah atau nang lain-lainnya kah. Bagus sudah barang ini nyata berujung banyak. Begitu pulang nih nang barang nang paling dicari orang bahaya sekali pas berujung babaya ada. Nah, tugin lapah nawarakan. Nah, kenapa? Padahal aku aja mencari bimat. Padahal aku tadi sampai napa kad lupa lawan Allah. Gawian syara pun hampir ada tagawi. Sembahyang 5 waktu, tak ada. Itu bahasanya. Nah, akibat napa? Nih itu tadi teh. Iya imbias nafsu tadi teh. Nang didinding oleh syaitan tadi teh. Sehingga kita lupa lawan Allah. Nah, maka dari itu tadi amun kitanya marifah lawan Allah, pinandu gawian dari Allah dan sifat dan asmanya dan sirnya dari Allah, insyaallah kita tanang hidup tadi duniawi dan ukhrawi. Nah, insyaallah sambungannya akan datang. Nah, ingat sini dulu. Nah, ada sebutin lagi nih, yang kalimat nih. Belum habis lagi. Wa yukhrijuka min afati amalika, artinya mengeluarkan engkau dari penyakit amal-amal engkau tadi. Nah, jadi nang kalimat wa yukhrijuka min afatil amalika, artinya mengeluarkan engkau dari penyakit amal-amal engkau. Jadi ma'rifah tadi lalu gawian kita kadada lagi istilahnya kada ta'arah kepada nang lainnya. Ajanya ta'arahnya hanya lawan Allah kayak itu. Nah, kada ta'arah kepada nang lainnya lagi. Nah, selain pada Allah kayak itu. Nah, mudah-mudahan pian kawa ma'amalihakan. Nah, bisyirin nabi wa bisyiril fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن